Чӑваш Ен театр ӳнерӗн «Чӗнтӗрлӗ чаршав» ятлӑ конкурсӗ кӑҫалхипе 19-мӗш хут иртрӗ. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Чи лайӑх режиссера, ӳнерҫе, композитора, актера тата спектакле палӑртрӗҫ. Сумлӑ ятсене кӑҫал кам тивӗҫнине малалла каласа парӑпӑр. 1999 ҫулта йӗркеленнӗ «Чӗнтӗрлӗ чаршав» конкурс ҫулран-ҫул сарӑлса, аталансах пырать. Унта хутшӑнакансен йышӗ те палӑрмаллах ӳсет. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне театр тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫеҫ мар, сцена искусствине кӑмӑллакансем те чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Кӑҫал асӑннӑ конкурса республикӑри профессиллӗ 6 театр хутшӑнчӗ. Тепӗр ҫул пирӗн вӑл юбилей пулать, 20 ҫул. Халӗ ытти ҫулсемпе танлаштарсан ҫӗнӗлӗхсем кӗртме каярах та пуль. Мӗншӗн тесессӗн вӑл хӑйне майлӑ, хӑйӗн калӑпӑшӗпе, хӑйӗн мӑнаҫлӑхӗпе пулса ҫитӗннӗ конкурс. Пӗртен-пӗр япала кӑна кӗртнӗ пулӑттӑм эпӗ. Енчен те эпир вӑл ыйтупа пӗр икӗ-виҫӗ ҫул каялла калаҫнӑччӗ, артистсем валли номинацисем сахалтарах кӑштах. Уяв пулнине пӑхмасӑр вырӑс драма театрӗнче пухӑннӑ халӑх Кемӗрти инкекпе хурланнине ҫирӗплетсе хальхинче юрласа савӑнмарӗ. Шӑплӑх минучӗ хыҫҫӑн тӳрех чи пултаруллисем сцена ҫине хӑпарчӗҫ. Ҫапла чи лайӑх спектакль ятне ҫӗнсе илекенӗ Ҫамрӑксен театрӗн тӗп режиссерӗ Иосиф Дмитриев лартнӑ «Виҫкӗтеслӗ юрату» пулчӗ. Асӑннӑ спектакль валли янтӑланӑ кӗвӗпе Лолита Чекушкина мала тухма пултарчӗ. Арҫыннӑн чи лайӑх сӑнарӗ ята вырӑс драма театрӗнче тӑрӑшакан Александр Смышляев тивӗҫрӗ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче вӑй хуракан Анна Кудряшовӑн ӗмӗчӗ те ҫак каҫ пурнӑҫланчӗ. Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн спектакльти Груша рольне тӳресем чи лайӑх хӗрарӑм сӑнарӗ тесе палӑртрӗҫ. Питӗ пысӑк роль вырӑн йышӑнать ку роль, мӗншӗн тесен вӑл мана питӗ килӗшет, вӑл питӗ хитре роль, вӑл мана питӗ кӑмӑла каять. Иртенпех ман темле пӑлхану, кунта ҫитсен пушшех те питӗ вӑйлӑ пӑлханма пуҫларӑм. Ӑнланмас мӗншӗн. Акӑ мӗншӗн. Эпӗ питӗ хавас. Тивӗҫлӗ артистсем нумай, номинацисем вара сахалтарах. Ҫакна шута илсе спектакльти иккӗмӗш планри чи лайӑх сӑнара та кӑҫал уйрӑммӑн чысларӗҫ. Ӑна тивӗҫекенӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ тӑратнӑ «Чиполлино» постановкӑра вылякан ӑста Геннадий Викторов пулчӗ. Чи лайӑх стенографире те ҫак спектакль палӑрчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.